Килӗшӳ тумасӑр тара панӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫынсене республикӑри Аслӑ суда ҫитернӗ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳртре пулса иртнӗ пӑтӑрмах пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ял ҫумӗнчи уйра халӗ симӗс калча ешерет. Темиҫе ҫул каялла кунта 44 ҫынна пай ҫӗрӗсем уйӑрса панӑ. Хӑшӗ-пӗри лаптӑксене хӑйсен вӑйӗпе тирпейлеме килӗшнӗ, ыттисем вара пайсене Родина хуҫалӑха тара панӑ. Ҫакӑншӑн предприяти ҫынсене тырӑпа тивӗҫтернӗ. Кун пекки ытти районсенче те тӗл пулать. Ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем иртнӗ кӗркунне тӗрӗслевпе килсен ҫӗр хуҫисемшӗн кӗтменлӗх сиксе тухнӑ. Вӗсен лаптӑкӗсем ҫинче хыт-хура кашласа ларать иккен. Паллах, инспекторсем ҫӗр камӑн пулнипе кӑсӑкланнӑ. Пайҫӑсем пурлӑха тара панине ӗнентерме тытӑннӑ, анчах хӑйсен ҫакна ҫирӗплетекен пӗр документ та пулман. Ҫавӑнпа яваплӑхӗ вӗсенех пырса тивнӗ. Ҫӗр участокӗ 29 гектар таран яхӑн. Ҫавӑн пирки эпир управлени ҫынсем ҫине штрафсем ҫырса панӑ. 10,000 кашни ҫынсене. Нарушение устранить тума, ҫӗрне усӑ курма управлени предписанийӗсем панӑ. Халӗ пӗр куратпӑр ҫак ҫӗрсенче сухаланӑ, усӑ курма пуҫланӑ. Ҫапах та темиҫе ҫын постановлени управленипе килӗшмесӗр малтан Патӑрьел район судне, кайран Аслӑ Чӑваш Республикин судне ҫырусем ҫырса парса. Пӑтӑрмах ҫакӑнпа вӗҫленмен. Ял ҫыннисем инспекторсем палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне ҫӗре сухалас тесе Людмила Краснова фермер патне ҫул тытнӑ. Тата тепӗр хут штраф лекесрен те кӗркунне хушӑ Людмила Петровна Красновӑна пуҫ та ҫапса ыйтрӗҫ, давай-ка пире обработка туса пар, пиртен арендӑна ил тесе ҫӗрне. Людмила Петровна вӗсене ладно терӗ, эп сиртен арендӑна илеп и обработка тӑвап. Вот ҫак ҫӗрсене вӑл пӗлтӗр ҫавӑн пек метр ӳсекен бурьянсене обработка туса ҫакӑн пек ҫӗр туса пачӗ. Халӗ вара ҫӗре йӗркене кӗртнӗ хыҫҫӑн ял ҫыннисем лаптӑксемпе хӑйсемех усӑ курассине пӗлтернӗ. Фермер тӳснӗ тӑкаксене те саплаштарма килӗшмен. Унӑн ирӗксӗрех суда кайма тивнӗ. Рынок хакӗпе илсессӗн ӗнтӗ вӑл 60 тенкӗ ӗнтӗ пирӗн тонне дисковать тума. Эпӗ ӑна икӗ хут турӑм ӗнтӗ. Халь кӑҫал алӑ пустарас тесе мӗн турӑм та, вот пирӗн ҫакӑнта ҫичӗ ҫичӗ гектар ҫурӑ ку енче вон, 4 гектар ҫурӑ тепӗр енче. Вӗсем алӑ пусмарӗҫ. Что эпир ҫӗре хамӑр тӑватпӑр, хамӑр акатпӑр, пирӗн хамӑр ҫӗр ку, сана памастпӑр терӗҫ. Эп калап, ладно, эсир мана тӳлӗр, атя мана сирӗн ҫӗрӗ кирлӗ мар, затрата тухнине эсир мана тӳлӗр ҫан чухлӗ укҫа. Пожалуйста, илӗр ҫӗрре, хӑть те мӗн тӑвӑр ҫӗрӗпе терӗм. А вӗсем калаҫҫӗ, сана унта кам кӗртсе ма хушнӑ, кам кӗрсе кайма хушнӑ, эс ма кӗрсе кайса тунӑ вӑл ҫӗре терӗҫ. Эпир хамӑрах тӑватпӑр терӗҫ, и все. Ҫӗнӗ Ахпӳртсен тӗслӗхӗ пурлӑх хутшӑнӑвӗсене саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелемеллине, унтан та ытларах ҫынлӑх тӗп вырӑнта пулмаллине кӑтартать. Сӑмах май, ял хуҫалӑх надзорӗн республикӑри управленине иртнӗ ҫул 120 ытла ҫӑхав килнӗ. Вӗсенче ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курманни, уйсене сиенлӗ хутӑшсемпе имҫамлани, лаптӑксене строительство материалӗсемпе тултарни ҫинчен пӗлтернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.